Böyle müitte olar er yerde ana tilini eşitmeyler, çünki olar em balalar bağçasına baralar, anda olğan balaçıqlar, olar milliy bağçağa baralar, amma anda qatnağan balaçıqlar, olar, afsus ki, yazıq ki, evde ana tilinde laf etmeyler, onıñ içün olarnen kimerde rus tilinde laf etmege mecburlar ve evde ise, evde. Meni, bizni, aynı bizim qorantamızda olğanı kibi, babamız bizni nasıl terbiyeledi, bosağadan evge kirdiñ, sen rus tilini unutasıñ, başqa tillerni unutasıñ, tek ana tilinde laf etesiñ. Onıñ içün bizim balalarımıznı da öyle terbiyelemege tırışamız, ana tilini bilsinler. Evde biz tek ana tilinde laf etemiz. Ebet, kimerde eşitemiz bir rus tiline keçkenini, amma birden onı kestiremiz ve daa bir usullarımızdan biri, bizim babamız, Şevketim, ömür arqadaşım, o balalarğa masallar ayta. Olarnı oqumay, kitaplarımız bar, güzel kitaplarımız bar, bu sene de olar basıldı, keçken sene Tezis, yani Armançıq mecmuasından basılğan masallar kitapnı oquylar, amma çoqta alda Şevket olarğa masallarnı uydura. Ve bala, olarnıñ bala dünyasına yaqın olğan masallar, zemaneviy yaşayışqa yaqın olğan. Yani eski masallar olar kene de tekaran işte eski devirden bizge qaldı. Ebet, anda köterilgen meseleler olar bugünki künde de pek aktual, amma Balalarğa onı o qadar meraqlı degil diñlemege ve onıñ içün Şevket özü er aqşam uydura bir de bir böyle fantastik masallar ve balalar ebette onı begeneler ve men olarnıñ yanlarına kelgende olar o qadar o masalnı begeneler ve şu masalnı maña endi aytıp başlaylar. Şevketten ana tilinde eşiteler, maña ana tilinde aytıp bereler. Yani bu da bir ana tilini bilmek ve ana tilini ilerlemek usullardan biridir. Nasıl güzel usul! Bunı kerek.